Mancing bopeng. Nah, malam ini nah. Nah, tombak nah. Gikok ni nah. Biarlah. Cok kau, sini dulu. Kau ini. Ini, ini borgol, ini borgol, borgol. Nah, ini punya siapa ni? Kau, kenapa kau ni? Iyo. Ini punya siapa ni? Punya dia ni lah. Dua-duanya? Idak, yang aku. Ini punya siapa ni? Ini bekas ngerumput situ, Pak. Ngerumput. Ya, kau mawaknyo. Iyo. Kau ni gilo kan? Idak, nah. Kau ini, mana borgol? Mana kau ini, Rul? Ini kacam asli. Sini, pegang. Ini tu, Kak. Kami lagi tiarap, tiarap, tiarap. Iya, Kak. Kau tiarap juga? Iya, aku datang itu, Kak. Kau siapa nama kau? Aku baru datang, Kak. Siapa nama kau? Romi, Romi. Woi, lading, lading siapa ni? Lading dia, Kak. Oh, lading siapa ni? Lading dia, Kak. Kau siapa namanya? Ibrahim. Balik mana kau, Ibrahim? Komering mana? Sri Tanjung. Kau? Pos 9. Siapa nama kau? Ijar, Pak. Ijar. Iya, Pak. Siapa yang kau tumpangi tadi? Kayak katik, Pak. Hah? Katik lubang, Pak. Lari galo, Pak, wongnyo, Pak. Belok jalan, Pak, ini. Bawa lading, budak tadi, adik kamu itu bawa lading juga, Pak. Aku baru datang, aku tahu. Aku. Aku tahu, Kak. Aku tahu. Kawan aku soalnya ini. Cok kau, sini dulu. Kau ini. Ini, ini borgol, ini borgol. Iya, Pak. Anak siapa kau? Anak teman, lah meninggal bapak aku, Pak. Lah meninggal? Iya. Sini, celurit dulu. Untuk apa kau celurit ni? Untuk ngerumput malam-malam, ya? Idak, Pak. Pas ngerumput, pas pagi, pagi tadi, Pak, ngerewangi wong nyapu, Pak. KTP kau dah? Dak percaya. Dia buka. Aku katik, Pak. KTP umur aku masih. Katik apa-apa, Pak. Kau bawa apa, hoi, Ibrahim? Jalan, Pak. Hah? Surat jalan, baru bebas kau? Tidak, Pak. Belum KTP belum selesai. Belum pacak, Pak, bikin KTP. Aku 2004 aku, Pak. Ada, Pak. Buka. Kamu. Kami ni dianu uwong, Pak. Sini, Pak, lagi duduk, Pak, ngerokok, Pak. Jadi kami ngambek keamanan. Jadi ini duo ikok ni kau galo ni? Bukan, sikok, Pak, cuma seluruh. Nah, sikok ni siapa? Ini yang kau beri. Yo, kau galo tapi megangnyo kan? Suruh dia, dia nyuruh pegang, Pak. Kau nyuruhnyo, sini Ibrahim. Dia nyuruh ya, Kak? Waduh, Niko, masuk ke, masuk ke, Niko. Kamu kan nyuruh ya, Kak, tadi kan? Pegang. Nah, benar kan? Hah? Duduk kau tu, ngerti dak tiarap? Kau pakai dulu, kau tiarap dulu. Kau yang penting. Kau tiarap dulu, tiarap dulu. Tiarap, tiarap, ngerti dak tiarap? Allah, ya Allah. Sore tadi yang tadi balik aku. Tengok ada wong rame-rame situ kan. Sore tadi balik, balik. Banyak, kan banyak yang cerita, kan, berarti. Mancing bopeng. Nah, malam ini nah. Nah, tombak nah. Gikok ni nah. Lawan dak jugo. Kau tu jadi manonyo Adit tadi? Jaket, Pak, ya. Jaket be. Yang bawa lading tadi siapo? Adit apo siapo? Adit samo Aan, Kak. Adit samo Aan, eh? Iyo, Pak. Yang waktu tu, Pak, yang nak nujak. Romi, kau balik Tanggo Buntu, Mi? Iyo. Samo Ian? Ian, Bang. Ian. Ian Tanggo Buntu. Balik suruh aku, Bang. Oh, disuruh? Iyo. Siapo yang nyerang kau? Oi, siapo namo kau? Ijal, Pak. Ijal, Rom, siapo yang nyerang kamu? Aku. Kau nguling be, sambil nguling be, sambil nguling be. Kan dia bang ya, ya udah datang. Wah, ya. Ya bang ya, kita datang ini, Bang. Hah? Aku kita datang, kalau kita lari yang melok. Aku nak kejar, Kak. Lari yang melok. Ngapo mau ngejar yo? Balik ke, balik sama ini. Aan itu hampir nak nujak kami, Kak. Aan. Iyo. Mak lading jugo dio? Iyo, Kak. Samo Adit. Samo Adit, mak lading jugo Adit. Uji kami, Bang, uji kami nak baca koran dio. Ruponyo dalam koran tu ado lading. Mano wong ikok sekarang? Belari tadi kami kejar, Kak. Tak lagi namonyo, Pak. Mano alatnyo? Wah, gilo kamu ni. Kau pernah nodong dak di sini, eh? Dak pernah, Kak. Nipu kop-kop juga? Aku nyago terus, Kak, aku. Nyago apo kau? Nyago parkir. Parkir di mano? Melok Pak Mamat ini, Godok. Mamat Godok mano? Mamat Godok ini, Masjid Agung ini. Wak aku tu, Kak. Wak kau itu? Iyo. Wak kau ni, ya? Kakak ibu aku. Agek nunggu Mamatnyo. Oi. Kau mak bawa ini. Iyo, Pak. Gilo kau ni, no. Mano, Pak? Kami kena tujok, Pak. Lah, waktu tu kau cak ini, kau yang kutangkap. Nipu cak kemarin, ngusung-ngusung sajam, tapi ya gawe. Jago diri, bukan di dusun ini. Ayo ditiup. Woi, tajam pulo tombak ni, ngocok wong mati. Tidak, ini, Bu. Dia ngambek di tadi, bawaan tadi. Samo bae. Kau cocok pakai ini galak kau. Nah, jangan, Pak. Tembus tak dia? Hah? Tembus, Pak. Nah. Kau mau obat idak? Mau masalah idak? Idak. Oh, lagi, lagi, lagi. Polisi, tapi polisi dia tidak tahu. Kamu gilo, dekat pos polisi dia, kamu berani. Kami nak balik, nak kami simpan itu sudah, Pak. Ai, nak belari. Kau simpan apa dio? Ah, tengok nah, ini nah, apo? Kau dak bawa apa-apa nian, Romi? Dak bawa nian. Galak aku. Tongkat adil nak galak aku. Apo gawe? Kau mawak tadi pulo, mawak tombak tadi pulo. Iyo, mawak tombak ni. Ah, dio galo kami, segalo gawe dio galo. Idak, dio kan mawak tombak. Peluru ni punya siapa, hoi? Yang aku, aku nah. Mau, Pak. Kamu yang lading itu, Pak. Lading ni punya dio memang. Iyo. Dio punya gawe kau pecak pakam. Dio nama adik tu, Pak, Cak Pakam, Pak. Nah, ayo, ya, dekat ke. Ini, ayo lah. Nah, celurit, lading, tombak, nah, tajam, nah. Apo dio gawe kamu? Tawuran apo kamu? Gilo kamu. Eh, oi. Gilo gawe bawa ni, eh. Oi. Ijal. Oi, Pak. Ado yang anu kami tu kan. Ah, kau nak nodong apo? Idak, idak nodong aku. Ya. Hah? Kau nak nodong? Idak, duit ado, Pak. Nak ini, nak nodong. Kamu kau buat saja. Karena tadi dendam dengan budak tadi tu, nah. Dio sakit hati, mau sajam duo ekor. Dia aku maco koran nian, blok-bloknyo ado sajam. Dalam itu, nak ujar. Padahal nak makan ni tak, budak tu. Kau nujah siapo, Jal? Kau tadi nujah siapo? Hah? Nujah siapo kau tadi? Tidak tahu, Pak. Kau nujah siapo tadi? Tahu, Pak, nama-namanyo. Adit namanyo, Pak. Kau tujah di mano? Hah? Kau tujah di mano? Situ, Pak. Bukan di manonyo, dak usah kau nak ngomong ini aku. Di situ, Pak. Di sebelah mano kau tujah? Keno pulo, dak pulo, keno. Keno. Dio ni ngadu aku, keno di mano dio? Di situ, Pak. Kau tujah di dado? Tidak. Kau tujah di mano? Ye, oi. Di belakang, Pak. Kau tujah boyok yo? Tidak. Jadi kau tujah di mano yo? Tidak, jaketnyo bae cuman, Pak. Jaketnyo bae, berdarah idak? Tidak, no, tidak berdarah, Pak. Macam. Tidak mungkin berdarah, Pak. Yakin aku tidak berdarah, Pak. Berdarah idak, Pak.